Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma. Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan yawmuiq yawshuif tiqnan lafkhoer aqdui parya daef urlar-euq mir-a. Heu-aq, aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-eu muiq-eu Yawsanr Miqyaer-euq baqdanae aqdui yataeq mirlar nya jeq pyeuf ma. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf jawr-eu aqkaqzaq deuq-anr heulof-aer Miqyaer-euq lafkhoer nae kurcawq mawf mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav aqdui dzawrluf ngae, aqdui yamawr luf-eu yawqdzer yawqnavluf maqaer, mq khoertav jav-eu nanrma bala aqguir deuq maqaer, aqdui tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae maqnyaef taeq nya-eu mqdzeq dzaqlaer deuq maqaer, heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui yamawr luf-eu ma. Heudeuq-anr aqdui yamawr luf ngae tiqjawr, heulof-aer javluf-eu yawqjeq yawqnavluf heu aqjox-aer pyeuflar-awr aqjox-aer jav-euq nga laer aqdui sharnoeq luf ngae, zawr ma-aer zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqdui sharnoeq ngae tsawrhaqzaq nae noeq maqdov nya. Aqdui-euq ghaq nae mirtsaq heu khoertav aqjox-aer javlar-euq nga laer aqdui pov-ir khawf maqpov mawrnya nya. Aerkhawfni, aqdui hawmawr luf-eu yawqjeq yawqnavluf mirtsaq khoertav heu-aq, tiqjeq jeq-eu gharduq, tiq hmq hmq-eu gharduq, aqgeu jeq maqkaq yawsanr baw-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq aqdui aqghawf tiq kanr khawf, nyir duidui-eu aqghawf tiq kanr khawf taev-euq yawsanr baw-eu mae. Khoerlof-aer durni aqdui bawrtsanq bawrdanr lawqmur ir ngae khawfni, yacmr tsovtaq-euq yamawr-eu mae. Yacmr tsovtaq-euq khoer khawf yawsanr tiq ghaq nae tsov-euq baqdanae jav-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoertaef maqngeur, aqdui yarngae lawqmur ir ngae khawfni yacmr tsovtaq-euq jav-eu mae. Yacmr khoer khawf tiq ghaq paq-euq yawsanr nae tsovtaq-euq baqdanae jav-eu mae lawq. Heu navmaqtser, iqnan aqdui jawrluf-eu nymr khawfni tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae laer aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq heu khoertav aqdui hawmawr luf-eu yawqjeq yawqnavluf heu-aq, tiq ghaq yawsanr baw-awr nae baetaq-euq jeq pyeuf nga laer aqdui-anr panmaeq naeqlaf jeq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq jav-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Nymr yawqnymr navluf-anr tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-euq ghaq Miqyaer mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yamawr luf-eu mirtsaq tanqkhawr-eu siq khoertav jav-eu yawqjeq yawqnavluf heu-aq, aqdui sharnoeq ngae maqsharnoeq dov nya-eu khawf, iqnan Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu, aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu byacaevni yamawr-eu ma. Heu taef-aer maqngeur, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq jav-eu mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 nae 2 lafkhoer aqjox-aer boftaq nga laer aernar, ardanqbae ngae mq hawr-eu mir-anr Miqyaer bae-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr-aq, pyawqnaq maqsiq larni, yawbanq yawlanr-aer ciqcurni javluf-eu mae. Yawqjeq navluf khoertav iqmalavshav ircuf danqpyuq taq-awr yanrtsuini jav-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-euq baoq ircuf khoertav can-eu mae laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tanqkhawr heusiq-aq, aqdui tsawrhaqzaq dzawrluf-eu, aqdui tsawrhaqzaq mawrluf-eu yawqjeq yawqnavluf, aqdui zanqler duq maqjav ni, Miqyaer byacaevni aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq jeq pyeuf-eu mae. Maeqnaeq laf-eu khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr heusiq aqyawf nae bae-awr, yawqjeq yawqnavluf aqyawf nae bae-eu jeq pyeuf-eu ma laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui aqkaq-euq dawqdaq tiq hmq heulof jav-eu mae. Mqmaq maqjav mir lafsawv, mirma maqjav mir pyaqnawq laer, aqdui aqkaq-euq dawqdaq heulof jav-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, mqmir maqjav le-euq siq khoer, kharjawr kharjav yawqjeq navluf-anr bae-awr nae, mirtsaq tanqkhawr heu tiq ghaq-iq maqdzawr le minav-aer, Miqyaer aqyawf dzawr-eu mae laer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq-or, mirtsaq heusiq khoertav kharjawr kharjav yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Heu taef-aer maqngeur, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer, Mirtsaq khoertav Miqyaer kharjawr kharjav-eu yawqjeq yawqnavluf-anr bae-euq taef-aer maqngeurni, mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq yawqnavluf-anr bi uvlanr-awr, bi bosav-awr, bi hawpir-eu gharduq Miqyaer noeqtmq taq-euq jeq jav-eu mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq yawqnavluf-anr bi bosav-eu gharduq, bi hawpir-eu gharduq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr khawf par baenaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq jeq lafkhoer aqdui hawmawr luf ngae, Miqyaer aqyawf bae ngae tiqjeq-iq aqlaf nae maqtoeqciv ni, Miqyaer aqyawf daefluf-awr aqyawf dawq khawf baoq anr-eu baqdanae, aqyawf dawq ngaeqdov lef ngae tiqjawr, aqyawf nae bi javlar-eu jeq, aqyawf nae bipyeuf lar-eu jeq dawqtawvluf aqyawf dawq ya narhaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq baoq anr-eu lafkhoer, mirtsaq tanqkhawr heusiq lafkhoer kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf-euq dawq nae baetaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq dawq nae taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer zawr ma-aer zanqler paq-aer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq khoer aqjox-aer zanqler paq-aer ghae nga laer aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mirtsaq-anr saqjaev uicuiv cuvdov-awr tsawrhaq mawrkawr taev-euq mae. Narmaer lafkhoer daef-eu saflar baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae laer, Jarlif lafkhoer byacaevni aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, Miqyaer iqnan aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq khoer-aq, zawr ma-aer arpoeq taq-awr, zawr ma-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu lafkhoer aqdui tsawrhaqzaq-anr baenaeq laf-euq jeq pyeuf nga laer, Miqyaer-euq Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui mawrdo heu-aq, mirtsaq saqjaev pyeuf-awr, aqdui yawqnan navluf saf ghawr dav ghawr ka luf-eu keuka heu hmq-aq, Miqyaer-euq saf pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui mawrdo heu-aq, Miqyaer nae yawmuiq paq-aer toeqciv-awr, Miqyaer nae yawmuiq paq-aer sawv-awr nae, nuima keuvdui nuima tsaq nuikhanr shir duidui-eu lafkhoer Miqyaer nae baenaeq laf-euq jeq pyeuf mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Jarlif ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer khawf heulof-aer par boftaq-euq mae. Khoernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr aqyawf bae ngae, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Yaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq-anr khawf bae-euq mae laer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf jawr-eu Aqkaqzaq deuq-or, iqnan aqdui-euq mawrdo heu saqjaev pyeuf-awr, aqdui ghawrluf-eu saf ghawr dav ghawr ka heu hmq-aq, Miqyaer-euq saf pyeuf-eu mae. Miqyaer arnavni baoq-anr nae arnavni huiq-eu muiq-eu Miqyaer pyeuf nga laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrjeuq tsawrca aqgeu dzeuq maqkaq, yawpyur maqkaq, yawnav maqkaq, yawshuir yawner dawqtawvluf, Miqyaer-euq daef-eu saflar dawv-anr naeqtaq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq aqjox doe-awr, aqjox dza-awr, aqjox-aer tsawrganr anr-awr, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr khawf Miqyaer gaqluf mae. Iqnan gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Mirtsaq khoertav javluf-eu yawqjeq yawqnavluf-anr nawr hawmawr luf ngae, mirtsaq khoertav tanqkhawr heusiq-anr nawr ya nawq taeqluf-eu mirtsaq heusiq-aq, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nae bae-eu jeq pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Navmaqtser iqnan aqdui-euq mawrdo khawf, Miqyaer-euq dzawqghaer, Miqyaer-euq arghaer, Miqyaer aqyawf-anr durni bae-eu ma laer aernaeq laf-euq lof-aer, aqyawf-euq dzawqghaer saevdzeuf, aqyawf-euq lafkhoer anr daef-eu saflar dawqtawvluf, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae anr naeqlaf-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima huiq-awr, yawqhar yawqha ngar-aq ngar daef-awr, ngar-aq aqma-euq uqma lafkhoer nae daefle de laer, yawqhar yawqha nuima huiq-eu maqtsaq lawr hawr nya laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nae aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a. Iqnan garkawv heudeuq-anr nawr yagaq luf lawr nar, hageuf-eu lafkhoer nawr khawfni daefluf-eu Miqyaer-anr jan nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Daefluf-eu Miqyaer-anr nawr jan ngae tiqjawr, aqdir aqma-aer Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq noeqtmq-eu jeq, aqdir aqma-aer nawq-eu daefzir lafkhoer zanya-awr, nawr yawdaef daef-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq tiqbyan tiqlof Miqyaer jawrgar nae oe-eu jeq-anr nawr zanya mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan yawqghaq yawqnavluf lafkhoer Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yawqghaq yawqnavluf khoertav zanya luf laer, arsaq saq-eu lafkhoer yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiqma.